Peter Hammekenip qatanngutini ikinngutinilu peqatigalugit erinarsuusiai ukiorpaalunngortuni raatiumi tusartaannarpagut. Imerniartarfinni katerittunilu nipilersortarpoq. Tamakku aallakaatitami sammilaarlugit. Tassa Nukappiateqanngivasigaaq, Danmarkimiitillunga pisuttuarujoorlunga, erinaa pinngorpoq. Pisuttuartartorujussuugama. Taava taakkua niaqorneq erinaa pinngoriartuaartarpoq. Siullermik taalaqartikkaluarakku Nukappiateqanngivasiummat naalannginnerulaartunik. Kisianni meeqqanut aallakaatitassiornermut atortussanngoriarmat meeqqerisut ilagalugit paarsisumik taallai allanngortiteratsigu. Tassa taamaalilluni naammassineqarpoq. Taavalu taallioriarlugulu unnuakkut Radiohusimut immiukkiartorlutigu. Aqaguani aallakaatitassaammat unnuarsuarmut ajorinnginnissaanut tungaanut tassa immiupparput. Tassa taanna erinarsuut erinaanut aallaqqaataanut taanna tulluartillugu aallarnerfigivaa Nukappiateqanngivasigaaq. Taava taassuma oqaluttuassartai pinngoriartuaarput. Paarsisumik suleqatigalugit. Taavalu immiunnerani uanga guitarerlunga Jens Lund trommertoq, tumapparpaartoq. Taava Erik qatanngutiga bassiutigaluni aamma erinarsoqataaluni. Tassa taakkuinnaavugut immiussisut taava ataatsikkut, nipaa tamaasa ataatsikkut immiuttarami. Soorunami ajutuuallakkaangatta aamma aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqittarlugu. Kiisami ullaasanngoriartortut naammassikaseqarput. Naleqqiarnaqaaq aamma Nukappiateqanngivassutigullu. Aamma pisuttuarujoorlunga erinaa pinngoriartuaarsimavoq. Kisianni Erik ikioqatigiilluta Erillu qatanngutigalu taanna taalliarivarput. Naleqqiarnaqaaq soorunami uagut taalliarisartakkatsinni imatorsuaq politikkip samminikuunnginnatsigu. Kisianni taanna soorunami naleqqiarnaqaaq imatut malunnarpallaanngitsumik tassunga tunngassuteqalaanngitsuunngilaq aamma. Tassa taamani 70-ikkut qiteqqunnerani uagut imminorneriartuaalernissarput oqalussiineqarluni aallartimmat. Tassa naleqqiarnaqaaq. Tassa soorlu sila nuanneqaaq. Atoruminaqaaq tassa taanna aqqutissaq. Aqqutissarput ajunngilaq. Tassa soorlu taanna aallaaviuvoq. Taava qaannat qajavissuit eqqarsaatigalugit anorersuarsiortartut. Soorunami taanna aallaaviuvoq imatut ornikkuminarluni tumi aallartimmat, soorunami aqqutaani anorersuarsiortarnissarput aamma taamanikkut nalunngilarput. Taanna immiunneqarpoq 70-ikkut qiteqqunneranni NU TV-ata musikkimik aallakaatitassiornerani peqatigineqarput tassani uagut Eerillu, Juaaka, Rasmus Lyberth, taava Peter Berthelsen, taavalu taakkua nipilersortuliullugit tamatta ataatsikkut. Taanna aamma immiunneqarpoq. Taanna uanga allamik immiussinikuugaluarpunga kisianni ajutoorsimagami. Radiohus killeriani ajutoornermi tammarsimagami. Taanna maannakkut atugaq tassanngaanniit pivoq. Malaqqiarnaqaaq immiupparput taamanikkut NU TV-ani aallakaatitassiooratta immiutiitigalugu soorunami aamma filmiliuutigalugu immiupparput ataatsikkorsuaq aamma. Atuariarlugu isigitigalugu kiina allanngulerpoq. Isinnguiuillutik niunnguisajullutik paatsuungaarpasingaarpoq. Tunualaariarlunilu qinilaariarlunilu imminut taava oqarfigivoq. Qujanaralu. Tassa taanna eqqarsarneruvoq Ikastimi ilinniartuulluta Niels Egedelu erinarsuusioqatigiittaratta. Qallunaat erinaatai Kanal 7 taalliulaartarlugit. Taava tusaleriallarparput aamma makkua sutorniartarfiit, imerniartarfiit ulloqeqqanut ammasalersimasut. Ingerlaannaq tigugatsigu taanna. Kammalaat atulerput tassani ulloqeqqarnerani ammarnersioriartortillugu taavalu ualivallaanngitsoq suli aamma atulertillugu. Taava taaliarigatsigu illartarlutalu takorluuisarlutalu. Tassami taanna soorlu ulluinnarsiutaapajukkami ilaanni takusartakkagut soorunami ammutarujuuleraangatta ilaanni oqallitsikkiartuaarluta nippakkiartuaarluta pisaratta. Taamaakkami taanna aamma kammalaapput aamma taamaasiortoriarluni naggataani anissitaallunilu artulerlunilu atugarliorqaaq. John Mogensen, 45-årig, erinarsuutaa taanna erinniullugu taamanikkut. Imaattorparput. Taaliaruarput. Taanna immiunneqarpoq uagut nipilersoqat Eerillu uangalu Niels Egede aamma imaattornikuugatsigu, tumapparpaartigiunikuugatsigu Nielsiugaluaq. Eqqaamanaqaaq. Soqqaqutillaarnerami. Nalunngilami aamma suliffissaasoq angiinnallarnerami. Ilannguata taama oqarfigiva utaqqisinnaaqqullugu. Tassa taanna tallimanngorneq aamma ulluinnarsiutapajaarnerulluni tassa ulluinnarsiutaalluni. isigisartakkat, misigisartakkallu aallaavigalugit soorunami inoqattaarami aamma ussiataarillaqqissupilussuarnik. Taava tallimanngornermi Inunnguaq ataaseq ussiataarneqarsimalluni, ussiataatinneqartipparput. Taavalu soorunami aamma aqaguani sulisussaagami naggataatigut ugguartillugu. Uffa ilaginagu, taanna qaaqqusisoq angerlaannarsimassagaluarami. Ugguartipparput, immaqa aqagussaq eqqaateriarlugu ugguartigineqarpoq naggataatigut. Tassa Nuummi uanga Aasianni ilinniartuunikuugama aatsaat 1970-imi Nuummut P-gruppimi ilinniartunngorlugu Nuummut pigama. Taava qatanngutikkut tamaaneeraapput. Taava taakkua ingerlaannangajakka nipilersoqatigalugit Ingattami Erik aallartippugut. Taavalu ukunani unnukkut imerniartarfinni ukiut arlariit nipilersortarput unnuit tamaasa. Taavalu aamma ilaannikkut arfininngornikkut allanik aamma nipilersoqateqartarami illoqarfinni. Katersortarfimmi qititsisileraangata uanga imerniartarfimminngaanniit friilaariarlunga katersortarfimmi ilagisarpakka allat. Taava taamanikkut periarfissat tassa taakkuinnangajaagamik, tassa oqartariaqarpoq immaqa Nuummi imerniartarfiit tamakkerlugit tulleriiaarlugit nipilersorfigisarnikuuagut taamanikkut. Qaamaniarpara Hotel Grønlandimi naggataarluta qaammatit pingasut kingulliit. Sulaalerpikkit? Saam taanna misigisaq nuannersoq ilaat inuuninni. Siullermik 2013-imiugunarpoq. TV 2 maanga nipilersoraartut Inussivimmi tusarnaartitsilermata aperigaminnga atugassamik arlaat nutsugiarsinnaanerit. Ajunngilarmi misilissinnaavarput. Taava misilikkatsigu ajoraluannginnami. Taava aappaaguani tikeqqeriarama aamma ilagisaqqikkaminga, tamatumuuna unnuit marluk. Hotel Hans Egede inersuaa taanna atoqqaarfissiormassuk. Taava sunaaffa uanga sianiinnginnakku. Sunaaffa immiussimasut. Unnuk taanna. Taavalu CD-liavissaminut atatillugu. Tassa Sæler, Hvaler og Solskin atisitaat. Tassa taamaalillugu tassa aamma misigisaq nuannersoq. Tassani pinngorpoq. Taakkua nipilersoqatigiinnerat. Nipilersuutinik nuannarisaqarneq meeraanitsinninngaanniit pinngorpoq. Ataatakka pattagiaqaramik, aamma ataataga pattagiallammassuugami. Taava katerisimaarama ingattamik inuuissiortoqaraangat uagutsinnut qaaqqusillattaarlutik qittattartorsuugamik. Taava uagut meeqqat ulluinnarni aamma soorunami nuannaartorisaratsigu pattagigaq kingulerigissaataratsigu. Tassa nukappiaqqat tallimat tallimarsuugatta siulliit nukappiaraannaalluta. Arlaat ingittorlu, arlaat peatorlu, arlaat ingillunilu, arlaat peatorlu, arlaat ingillunilu. Pattagissamut. Tassa taamanikkulli aallartippoq. Taava soqutigisaqarneq taassuminnga ingerlaannarsimavoq. Aasianni aamma nipilersortartunut peqataavunga, Yes Snowman, taamanikkut ateqarpoq taamatut. Ateqarpugut. Taava Nuummullu peqataallunga. Taava qatanngutikka ilaat, soorlu Lutsikkut, Eerikkut, aamma Ferti. Taava Niilortarigaluarput aamma pattallaqqissorsuuvoq. Ajoraluartumik taanna tuaviornermik, maannakkut akornatsinnikkunnaarnikuuvoq. Tassa aamma soorlu uagut aalajaarnikuugama Ammassivimminngaanniit apersortiinnaq suli qatanngutikka ilaasa inunngunngitsulluunniit. Taamaattumik aamma taakkua kinguliit aamma nalunngilakka aamma soqutiginnillutik ingerlatsisut nipilersornermik. Sunaana taanna erinarsuut? Ja, tassa taassuma oqaluttuassartaa aamma eqqumiitsilaajuk. Danmarks Radiominngaanniit pissutigiiffigineqariataaratta. Meeqqat erinarsuutaanni qallunaat immiussilaaqqullugit. Eerillu. Sunaaffa qallunaat nunaata radioata sulisua ilaat maaniinnikuusimasoq ilikkarlutalu. Taava uteriarami immiussalerlunilu nalunngeriarami suut pissutigiiffigisimagaatigut. Aallakaatitassiorlerluni. Tassa taamaattoq taanna nuuteerannguaq immiunnikuugatta CD-mut taava imaattoq Ningaam assitalersorsimagamiuk. Taava tassa taamaalilluni qallunaatut aamma misilipparput. Guitari taanna ilinniaqqaarnikuuara. Taava Aasianni bassertuusarpunga. Aamma Nuummi katersortarfimmi nipilersoqatigiit aamma bassertuusarnikuuvunga. Taava imerniartarfinni pattagiaq imaluunniit guitari. Aaliku. Nikittaallugit. Taava nutsuiaat taanna aatsaat kingornatigut. Aatsaat 98 naalersoq. Taanna sungiusakannerlugu aallartippara. Taava Karl Lynge aperigamikku nutsuiaqatigisalersinnaanersugut taava naamerlugit imaattoq aatsaat sungiusaqqaarumma. Aatsaat imaattoq tassa taamanikkut taava sungiusarlunga aallartippaanga. Kingusinaartoqarneq ajorpoq. Taanna sungiutipallappara. Taavalu nipilersoqatigiittalerluta. Katerisimaratuni. Inuuissiortuni imaluunniit katersortarfimmi Qaqortumi aamma arlalipparuissuarluta peqataasarnikuuvoq. Narsamilu. Nanortalimmiikkuunerpugut Kaalilu. Taanna eqqaamalluanngilaq. Kisianni Narsamilu, Narsarsuarmilu, Qaqortumilu nipilersoriartarnikuuvoq. Nuummi kammalaaterujummik imminut najaqatigiittartorsuugatta Blok 22-mi aamma najugaqagallarama. Maanna tassani aallartippugut. Suli najaqatigiittarpugut. 80-ikkut aallartisimalerneraninngaanniit suli najaqatigiittarnerput allapparput. Erinarsoqatigiittartorsuugatta aamma. Taava maanga Nuummi peqqinninni, uteqqinninni Qaqortumiikkama ukiut 13 suli, allamik suliaqarlunga. Taava maanga uteqqikkama erinarsortaleratsigu assut tulluartillugu. Kikkuugaluarnersunut kammalaatinut inuuissiortut nalliut pilluaqqussutitut imaluunniit uagut aamma nammineq nuannaarutigalugu immitsinnut pilluaqqusaarluta. Uanga nipilersorneq nuannarisorujussuuara. Aamma inuit nuannaartut akornanni. Aamma ilaanni misigilaartarluni nuannaartitseqataalaartarluni. Nuannersorujussuusarami. Taava taanna misigissuseq uanga nuannarisupilussuusarpara inuit akornanni nipilersorujoorluni.